Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Come back to my channel, Ravandra Channel. Ini kita kegiatannya mau tidur ya guys, tidur siang karena si Ravandranya lagi sakit batuk. Tapi dia suka nonton Doraemon. Kita nanti mau buat bocil lagi, kalau napanya sudah sehat. Come back to my channel, Ravandra Channel. Kita masuk ke terowongan Gariba ini ya. Nobita, tidak apa-apa. Lihat, aku berhasil jadi kecil. Menarik ya. Nobita, kalau kamu juga masuk ke terowongan itu, nanti bisa tinggal di rumah ini. Bantu like, bantu komen di channel Ravandra Channel, karena like dan komen itu gratis ya, gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.